Rady zasięgnąć warto u człowieka, który kryje się w tej zaciszy leśnej. Pobożny starzec. Ma jednak w rozumie nieco szaleństwa. Ilekroć mu prawisz o zamkach, królach, o królewskich dworach, to jak szalony od rozumu błądzi, miota przekleństwa, pieni się, narzeka. Musiał od królów doznać wiele złego i z owąd został przyjacielem gminu. Któż tam? Kirkor. Witaj, synu. Czego chcesz? Rady. Zostań pustelnikiem. Gdybym podstarzał 10. krzyżykiem, może bym w smutne schronił się Dąbrowy. Ale ja, młody pan, czterowieżowy, przemyślałem dzisiaj, jakby się ożenić. Poradź mi, starcze. Lat 20 z górą, jak żyję w tej puszczy. Cóż stąd? Więc ocenić ludzi nie mogę, ani wskazać, którą weźmiesz dziewicę. Te, co rozkwitły z dzieciństwa pączków, gdyś ty żył na świecie, są dziś pannami. Czerwony li biały pączek na róży, taka będzie róża. Przypomnij niegdyś najpiękniejsze dziecię, białą jak w ręku anielskiego stróża kwiat liliowy. Niech jej słowik śpiewny zazdrości głosu, a synogarlica wiernością zrówna. Gdzie taka dziewica? Wskaż mi, o starcze. Mówią, że królewny słyną wdziękami. O nieba, to ród węża, żona zbrodniami podobna do męża, córki do ojca, a do matek syny, a w jednym gnieździe skłębione gadziny, a bodaj piorun. Nie przeklinaj. Młody, przeklinaj ze mną, ani klątwy warci. Bodaj doznali co pomór i głody, bodaj piorunem za poły pożarci, bodaj w ziemi paszą rozdziawioną, proch mieli płaszczem, a węża koroną. Bodaj klnąc zabójcę, potargałem siły, wściekłem się jak Brytan uwiązany. Bo też ja kiedyś byłem pan nad pany, 100-tysięcznemu narodowi miły, żyłem w purpurze, dziś noszę łachmany. Muszę przeklinać, miałem dziatek troje, nocą do komnat weszli brata zbóje. Różyczki moje trzy złodygi ścięto, dziecinki moje w kołyskach zarżnięto, aniołki moje, wszystkie moje dzieci. Któż jesteś, starcze? Ja, król Popiel III. Królu mój! Któż mię z żebraki rozezna? Uzbrajam chamy i lecę do Gnezna mścić się za ciebie. Młodzieńcze, rozwagi. Bezprawie gorzej od Mojżesza plagi. Kala tę ziemię i prędzej się szerzy. Popiel skalany dzieci krwią niewinną, niegodny rządzić tłumowi rycerzy. Niech więc się stanie, co się stać powinno pod okiem Boga na tej biednej ziemi. Czy ty skrzydłami anioła złotymi z nieba zleciałeś? Na barkach orlicy para tych białych skrzydeł wyrastała, gdy na rycerskiej son na ramiennicy będziesz li rycerz mniej niż owa biała ptaszyna ludziom użyteczny? Mali gadom przepuszczać rycerz uskrzydlony orła piórami? O mężu ze stali, ty jesteś owych, którzy walą trony. Ty wiesz, jak nasza ziemia wszetecznictwem króla skalana. Wiesz, jak popiel krwawy
pastwi się coraz nowym okrucieństwem. Zaczerwienione krwią widziałem stawy. Król żywi, karpie ciałem niewolników. Nieraz wybiera dziesiątego z szyku i tnąc w kawały ulubionym rybom na żer wyrzuca. Resztę ciał wymiata na dworskie pola i czerwonym skibom ziarno powierza. Sąsiad ziemię kata na pośmiewisko zwie Rusią czerwoną. Dotąd żyjącym pod Lecha koroną Bóg dawał żniwo szczęścia niezasiane. Lud żył szczęśliwy. Dzisiaj niesłychane pomory, głody sypie Boża ręka, ziemia upałem wysuszona pęka, wiosenne runa złocą się, nim ziarno czoła pochyli, a wieśniacy garną sierpami próżne tylko włosy żyta. Ta sama Polska, niegdyś tak obfita, staje się co rok szarańczy z pichlerzem. Niegdyś tak bitna, dziś bladym rycerzem z głodnymi walczy i z widmem zarazy. Ach, jam przeklęty, przeklęty trzy razy przeklęty. Winien jestem nieszczęść ludu. Jako tyś winien? Z rozliczonego cudu korona Lecha sławną niegdyś była. W niej szczęścia ludu, w niej krainy siła. Cudem zamknięta, oto ja, wygnany, lud pozbawiłem tej korony. Starcze! Korona brata mego jak liczmany, fałszywa. Moja pod spróchniałe karcze, lasów kopana, miałem ją do grobu ponieść ze sobą. Skądże tej koronie cudowna władza? Ku ojczystej stronie wracali niegdyś od Betlejem żłobu święci królowie, dwóch magów i Scyta. Ów król północny zaszedł w nasze żyta, zabłądził w zbożu jak w lesie, bo zboże rosło wysokie jak las w kraju Lecha. Więc zabłądziwszy rzekł, wyprowadź Boże, aż oto przed nim odkryła się strzecha królewskiej chaty, bo Lech mieszkał w chacie. Wszedł do niej Scyta i rzekł, królu, bracie, idę z Betlejem, a gwiazda błękitna twoich bławatków ciągle szła przede mną, aż tu zawiodła. Lech rzekł, zostań ze mną, kraina moja szczęśliwa i bitna. Jeśli chcesz, to się z tą ziemnicą z tobą dzielę na poły. Scyta rzekł, zostanę, lecz kraju nie chcę, bo ziemie złamane rozgraniczają się krwią i żałobą, dzieci i matek, więc razem zostali. Ale to długa powieść. Mów dalej. Więc jako dawniej czynili mocarze, z Lechem się mienił Scyta na obrączki, a pokochawszy sercem mocniej w darze, dał mu koronę, stąd nasza korona. Zbawiciel niegdyś wyciągając rączki, szedł do niej z matki zadumanej łona, ku rubinom podawał się cały, jak różyczka z liści wychylona. I wołał, caca, na brylant biały. Różanych usteczek perłkami świeci. O, biedny kwiatku, na toż ty się kwiecił, by cię na krzyżu ćwiekami przybito? Czemuż nie było mnie tam na Golgocie, na czarnym koniu z uzbrojoną świtą? Zbawiłbym zbawcę lub wyrąbał krocie zbójców na zemstę umarłemu. Synu, Bóg weźmie twoją pochopność do czynu za czyn spełniony. Wróćmy w nasze czasy. Gdy mnie brat wygnał, uniosłem w te lasy świętą koronę. Wróci ona, wróci, przysięgam tobie, lecz... Co chcesz powiadać? Nim Kirkor w przepaść okropną się rzuci, szukając zemsty, chciałbym cię badać, na jakim pieńku zaszczepić rodowe drzewo Kirkorów, aby kiedyś nowe plemię rycerzy tronu twego strzegło.
Kogo wprowadzić w podwoje zamkowe z żony imieniem? Tyle ludzi biegło z pierścionkiem ślubnym za marłą wielkości, a prawie wszyscy wzięli kość niezgody zamiast straconej z żebra swego kości. Postąp inaczej. Ty, szlachetny, młody, niechaj ci pierwsza jaskółka pokaże, pod jaką belką gniazdo ulepiła, gdzie okienkami błysną dziewic twarze, a dach słomiany, tam jest twoja miła. Ani się wahaj, weź pannę ubogą, żeń się z prostotą i niechaj ci błogo i lepiej będzie, niż byś miał z królewną. Tak radzisz, starcze? Idź, synu, na pewno do biednej chaty, niechaj żona karna, miła, niewinna. Gdzie jest goplana nasza królowa? Śpi jeszcze w gople. I woń sosnowa, i woń wiosenna nie obudziła królowej naszej? Woń taka miła, czyliż nie słyszy, jak skrzydełkami czarne jaskółki biją w jezioro tak, że się całe zwierciadło plami w tysiące krążków? Zanadto skoro zbudzi się jędza i będzie do pracy nas zaprzęgać. To w puste żołędzie wkładać jaja motylic, to pomagać mrówkom budującym stolice i drogi umiatać do mrównika wiodące. To majowym krówkom rozwiązywać pancerze, aby mogły latać. To zwiedzać pszczelne ule i z otwartej księgi czytać prawa ulowe lub rote przysięgi na wierność matce pszczelnej od zrodzonej pszczółki. To na trzcinę jeziora zwoływać jaskółki i uczyć budownictwa pierworoczne matki. Już zamykać stawiane na ptaszęta klatki, nim jaki biedny ptaszek uwięźnie w zapadni, na przekór ptasznikowi. Już to pani sroce ciągle trąbić do ucha naukę, nie kradnij, albo wróblowi wmawiać, że pięknie świegoce, aby ciągle świegotał nad wieśniaczą chatą. Pracuj jak koń pogański, pracuj całe lato, a zimą śpi u chłopa za brudnym przypieckiem, między garkami, babą szczerbatą i dzieckiem. Bo też ty jesteś leniwy, chochliku. Ach, patrz, na słońca promyku wytryska z wody goplana, jak powiewny liść ajeru, lekko wiatrem kołysana, jak łabędź, kiedy rozwinie uśnieżony żagiel steru. Kołysze się, waha, płynie. I patrz, patrz, lekka i gibka, skoczyła z wody jak rybka. Na nezabudek warkoczu wiesza się za białe rączki, a stopą po fal przezroczu brylantowe iskry skrzesza. Ach, czarowna! Któż odgadnie, czy się trzyma z fal obrączki, czy się na powietrzu kładnie, czy dłonią na kwiatach się wiesza? Ona ma wianek na głowie. Czy to wianek, czy sitowie? O nie, to na włosach wróżki uśpione leżą jaskółki. Tak powiązane za nóżki kiedyś, w jesienny poranek, upadły na dno rzeczułki. Rzeczułka rzuciła wianek, wianek czarny jak hebany, na złote włosy goplany. Radzę ci, uciekajmy, mój skierko kochany. Wiedźma gotowa zaraz nową pracę zadać. Albo obracać młyny, skąd woda uciekła biednemu młynarzowi, lub każe spowiadać leniwego szerszenia, nim pójdzie do piekła, za kradzież słodkich miodów, lub malować pawie. Więc uciekaj, ja się bawię. Promienie słońca przenikły jaskółeczek mokre piórka, ożyły, pierzchły i znikły, jak spłoszonych wróbli chmurka. Królowa nasza bez ducha, zadziwiona sto i słucha, nie śmie wiązać i zaplatać kos rozwianych. Nie wie, czemu wianeczkowi uwiędłemu przyszło ożyć? Skąd mu latać? Goplano, goplano, goplano! Narwij mi róż, chochliku, poleciał mój wianek. Już się zaczyna praca. Czy to jeszcze rano? Pierwsza wiosny godzina. Ach, gdzie mój kochanek? Co mi rozkażesz, królowo? Zadaj piękną jaką pracę, winąć tęczę kolorową albo budować pałace, powojami wiązać dachy i opierać kwiatów w gmachy na kolumnach malw i dzwonów lazurowych? Nie. Chcesz tronów z wypłakanych nieba chmurek?
jeszcze ci przynieść pereł sznurek z owych pereł, które dają lep na ptaszki, ale mają takie blaski, takie wody, jak kałakuckie jagody. Chcesz? Lecę na trzęsawicę, dojrzę, dogonię, pochwycę błędnego moczar ognika i zaraz w lilijkę białą oprawię jak do świecznika i nakryję białym dzwonkiem, by ci świecił. Czy to mało? Rozkaż pani, co pod słonkiem, co na ziemi, wszystko zniosę. Drzewa, kwiaty, światło, rosę, co nad ziemią i w ziemi łonie. Dźwięki, echa, barwy, wonie, wszystko, o czym kiedyś śniły myśli twoje w jezior burzy kołysane. Skierko miły, ja się kocham. W czym? Czy w róży bezcierniowej, czy w kalinie, w czterolistnej koniczynie? Może w kwiatku niech Bóg świeci, który posadzi macocha na grobie mężowskich dzieci? Może w Magdalenę, nitce, co bez wiatru leci płocha? Może w białej margeritce, co piątym listkiem nie kocha, zabiła młodą pasterkę? W czym się kochasz? Poszlij skierkę, a przyniesie ci kochanka i wplecie do twego wianka i będziesz go wiecznie miała, pieściła i całowała do przyszłej wiosny poranka, do drugiego kwiatu w wieku. Ach, ja się kocham, kocham się w człowieku. To ludzkie czary. Tej zimy, gdym usnęła na skryształonym łożu, światło mię jakieś z głuchego snu gwałtownie ocuciło. Otwieram oczy, patrzę, płomień czerwony jako pożaru łuna bije przez lody i słychać głuchy krzyk. Rybacy torąbali przełomkę biednym rybakom zdradliwą. Nagle okropny krzyk. W przełomkę człowiek pada. Na moje upadł łoże, a czy to światło podobne barwie róż, które świeciło w moim pałacu szklistym, czy też prawdziwe róże na jego licach śmiercią mdlejące, ale się piękny wydał. Ach, piękny tak, że chciałam zatrzymać go na wieki w zimnych pałacach i nie rozwiązać z wieńca ramion i przykuć łańcuchem pocałunków. Wtem zaczął konać. Musiałam w ten czas, ach, musiałam go wypuścić. Gdybym przynajmniej mogła była go wynieść z wody na rękach moich, usta z ustami spoić i życie wlać w ostygłe jego piersi. Ale ty wiesz, co to za męka dla nas, kiedy podobne kwiatom musimy składać rumieniec nasz i piękne barwy wiosny i do kamieni białych podobne leżeć w głębiach jeziora. Taką ja w ten czas byłam. Musiałam leżeć na dnie, ani się płocho na światło dnia wyrywać. Na pół martwego wyniosłam drżącą ręką i przez otwory w lodzie wybite rzucam. Sama boleśnie wracam na puste łoże, na zimne łoże. A serce moje rozdarł okrzyk rybaków, którzy witali w ten czas, gdy ja żegnałam. Jakżem czekała wiosny, przyszła nareszcie. Z miłością w moim sercu budzę się, kwiaty to nic przy jego licach, gwiazdy gasną przy jego jasnych oczach. Ach, kocham, kocham. Ktoś idzie tutaj lasem. To on mój miły. Ach, cóż to za panna? Ma twarz, nogi, żołądek, lecz coś niby szklanna. Co za dziwne stworzenie z mgły i galarety. Są ludzie, co smak czują do takiej kobiety. Ja widzę coś rybiego w tej dziwnej osobie. Jak się nazywasz, piękny młodzieńcze? Nic sobie. Miły, nic sobie? Jakżeś głupia, mościa pani. Nic sobie to się znaczy, że nic nie przygani mojej piękności. To jest, żem piękny, a zwę się Grabiec. Cóż cię za anioł obłąkał w tym lesie? Proszę, co za ciekawość w tym wywiędłym schabku. Proszę cię, panie Grabiec. Wolno mówić Grabku. Panie Grabku. Któż jesteś? Aśćki panny sługa. A pytasz, kto ja jestem? To historia długa. W naszym kościółku stały ogromne organy. Mój tata grał na dudach, pięknie grywał piany, ale kiedy na trzeźwo, okropnie żem polił. Do tego był balwierzem i wieś całą golił.
golił i grał na dudach, bo golił w sobotę. Na dudach grał w niedzielę, a miał taką cnotę, że nie pił, kiedy golił, a pił, kiedy grywał. I wszystko szło jak z płatka. Wtem kogut zaśpiewał i mój ojciec małżeństwem z żoną los zespolił. Panna młoda wąs miała, ojciec wąs ogolił i wszystko szło jak z płatka, lecz tu nowe cuda. Żona grała na dudach, a tatuś był duda. Grała więc po tatusiu i dopóty grała, aż go na cmentarzysku wiejskim pogrzebała. Ja zaś pośmiertne dzieło pana organisty jestem. Jak mówią ojca wizerunek czysty, bo lubię stary miodek i kocham gorzonne i uciekam od matki. Słowa jego wonne przynosi wiatr wiosenny do mojego ucha. O luby, ja cię kocham. Cóż to za dziewucha? Obcesowo zaczyna, wprawdzie to nie dziwy, ilekroć przez wieś idę, to serca jak śliwy lecą pod moje nogi, wołają dziewczęta. Panie grabku, grabiątko, niech grabiec pamięta, że jutro grabim siano. Pomóż grabku grabić, a to znaczy, że za mnie dałyby się zabić. I to, że się na sianie dadzą pocałować. Czy mnie kochasz, mój miły? Trzeba skosztować. Na przykład daj całusa. Stój! Pocałowanie to ślub dla czystych dziewic. Na dziewiczym wianie za każdym pocałunkiem jeden listek spada. Nieraz dziewica czysta i smutkami blada dlatego, że spadł jeden liść u serca kwiatu, nie śmie kochać i daje pożegnanie światu i do mogiły idzie nigdy niekochana. Coś bać, panna, jak mniszka. Raz pocałowana będę twoją na wieki i ty mój na wieki. Ha, pocałunek bliski, a ten mój daleki. O mój luby! Dali Bóg, fu. Pocałowałem. Niby w pachnącą różę, pfu. Róża jest ciałem. Ciało jest niby różą niesmaczną. Mój drogi, więc teraz co wieczora na leśne rozłogi musisz do mnie przychodzić. Będziemy błądzili, kiedy księżyc przyświeca, kiedy słowik kwili nad falą szklistych jezior pod wielkim modrzewiem będziemy razem marzyć przy księżycu. Nie wiem, co odpowiedzieć babie. Ty smutny, ty niemy? O, my z tobą będziemy szczęśliwi. Będziemy, lecz nie wieczorem i nie przy jeziorze. Czemu? Bo ja nie lubię wody, jak wściekły. Mojemu kochankowi rwać będę poziomki maliny. Lecz ja nie lubię malin. A kiedy dziewczyny niosą dzbanek na głowie, nieraz zrzucam dzbanek, ale to nie dla malin. Lecz ty, mój kochanek, ty musisz lubić kwiaty, więc przyjdź co wieczora. A to już tego nadto. Co za nudna zmora. Nie przyjdę w żaden wieczór. Dlaczego? Za borem pewna dziewczyna czeka na grabka wieczorem. Dziewczyna? Tak, dziewczyna. Czy piękna dziewczyna? A, co pan nie do tego? Zwie się Balladyna. Siostra Aliny, córka wdowy? Ale ona ma złe serce. Wać panna, widzę coś szalone. Nie wierzę w babskie dziwy, sądy i przestróżki. Wszystkie dziewczęta, które mają małe nóżki, to mają piękne usta i serca. A właśnie ona piękną ma nóżkę. Niech słońce zgaśnie. Jeśli mi ciebie kto wydrze, kochanku, tyś jest moim, moim, moim wiecznie. Choćbyś miał księżyc za ślubny pierścionek, choćbyś miał księżyc, to ja go rozłamię, zagaszę księżyc, który cię prowadzi do pocałunków do kochanki domu. Ach, bądź mi wiernym, błagam cię, zaklinam. Na twoje własne szczęście, ach, zaklinam.
bo zginie śluby. Nie, razem zginiemy, ale ty zginiesz także, gdy ja zginę, więc nie chcę zginąć, abyś ty nie zginął. Przynajmniej dzisiaj nie chodź tam wieczorem, przynajmniej dzisiaj nie chodź tam, ja każę. A któż ty jesteś, co każesz? Królowa Fali Goplana. Ej, w nogi, Jezus Maryja, a Tom popadł w biedę. Szatana żona chce być moją żoną. Niech słońce gaśnie, niechaj gwiazdy toną w bezdrożne niebo, niechaj róże więdną. Co mi po słońcu, po gwiazdach, po kwiatach? Wolę je stracić, niż kochanka stracić. Co mam potęgi, co nadprzyrodzonej siły nad światem, to obrócę na to, aby to serce podbić i mieć moim. Chochliku, skierko! Zakończony dzień pracy. Moja balladyno, twoje rączki od słońca całe się rozpłyną jak lodu kryształiki. My, już my jutro, rano z Alinką na poletku dotniemy, dożniemy ostatka. A ty, moje dzieciątko, siedź sobie za ścianą. Nie, nie, nie. Jutro odpoczywa matka. A my z siostrzycą idziemy na żniwo. Słoneczko lubi twoją główkę siwą i leci na nią, by natrętna osa do białych kwiatków. Ani go od włosa liściem odpędzić, że też nigdy chmurki Bóg nie nadwieje, aby cię zakryła. O, biedna matko! Dobre moje córki, z wami to nawet ubożyzna miła, a kto posieje dla Boga, nie straci. Zawsze ją myślą, że wam Bóg zapłaci, bogatym mężem, a kto wie, a może już o was słychać na królewskim dworze, a my tu żniemy, aż tu nagle zboru, jak i królewic. Niech i kuchta dworu albo koniuszy zajeżdża karetą i mówi do mnie: poczciwa kobieto, daj mi za żonę jedną z córek. Panie, weź balladynę, piękna jak dziewanna. Tobie się także, Alino, dostanie rycerz za męża, albo starsza panna powinna prędzej zostać panną młodą. W rzeczułkach woda goni się za wodą. Mój królewicu, żeń się z balladyną. Gdzie ty mój grzebień podziałaś, Alino? Co tam słuchasz, jak się matce marzy? Wiesz, balladyno, że to jej do twarzy, kiedy śni głośno, kiedy się uśmiecha. Dobrze ty mówisz, chata taka licha, a mnie się marzy Bóg wie nie co. Ale Bogu się także w wiekuistej chwale musi coś marzyć. A gdyby też Bogu chciało się matce dać złotego zięcia? Ach, słychać jakiś tarkot na rozłogu. Jedzie gościńcem dwór jakiegoś księcia. 5 koni, złota kareta, ach kto to? Jedzie aleją. Jak to pięknie złoto między drzewami błyska. Ach, mój Boże, co im się stało? Wśród naszego mostu powóz stanął i ruszyć nie może. Pewnie chcą konie napoić. Ot, właśnie. Pan poi konie na drodze po prostu. Ha, jeśli pić chcą. Już słoneczko gaśnie, trzeba zapalić sosnowe uczywo. Ach, lampę zaświeć, ach, lampę, co żywo. O, gdzie mój grzebień? Cóż to? Co? Ktoś puka? Otwórz, balladyno. Niech siostra otworzy. Prędzej otwórzcie, ktoś do chaty stuka. Ach, ja się boję. Niech wszelki duch Boży Boga wychwala. Ja odemknę chatę. O, jakie stroje złocisto-bogate. Czy w imię Boga?